Estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e konsidera atuasaun membru PNTL ba manifestante sira kontra regulamentu. Estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e Kinta ne'e hala'o konferénsia ba imprensa hodi hato'o sira-nia lamentasaun kona-ba atuasaun membru PNTL nian ba manifestante sira iha loron daruak. Iha manifestasaun loron daruak ne'ebé hala'o iha Tersa ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste simu orden husi Komandu Jerál PNTL hodi haruka manifestante sira muda ba parte Muzeu Rezisténsia, maibé manifestante sira la satisfás ho desizaun polísia nian, no ikus mai mosu perturbasaun orden públika hodi sunu roda iha estrada klaran no sunu kareta Estadu ida. Tuir portavós estudante UNTL, iha loron 16 fulan Setembru, membru polísia balun tama to'o arredór UNTL hodi baku estudante sira iha sala laran, bainhira estudante tuir hela aula. Estudante sira konsidera hahalok membru PNTL sira-nian ne'e viola direitu umanu no kontra liberdade akadémika nian. Husi ofisiál PNTL sira iha loron dia 16 de fulan Setembru, nu'udar violasaun direitus umanus, krime no aktu grave kona-ba liberdade akadémika, tuir prinsípiu lei internasionál direitus umanus nian, inklui kontra Konstituisaun RDTL kona-ba direitu ba liberdade pesoál, seguransa no integridade sidadaun hotu-hotu. Tanba ne'e, ami kondena maka'as asaun sira-ne'e no husu ho respeitu Komandante Jerál PNTL, Governu Timor-Leste atu hapara kedas urjente forma intervensaun polísia nian hotu-hotu iha kampus UNTL nia laran no sala de aula sira, inklui mós iha ensinu superiór sira seluk ne'ebé envolve no asaun ba estudante sira hakilar, baku, basa no hasai sira ho forsa sai husi aula laran. Aleinde ne'e, estudante Aprilia Magno husu ba Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste atu fó atensaun ba membru sira hodi labele akontese tan iha futuru. Nu'udar vítima ba aktu sira ne'ebé membru PNTL no mós unidade BOP sira halo mai ami hodi hakilar no obriga ami sai husi aula ida-ne'e, no mós baku kolega sira ida-ne'e, kolega sira, ami husu ba membru PNTL no mós ba BOP sira atu halakon aktu hirak ne'e iha futuru. Hatán ba lamentasaun ne'e, Komisáriu Jerál PNTL Endrique da Costa hateten, parte seguransa la iha inisiativa atu halo intervensaun ba estudante sira-nia prosesu aprendizajen. Ha'u rasik konvida alin sira, sira reprezentante hamutuk na'in 16, hanesan ne'e, mai iha, halo diálogu ho polísia ne'e, ha'u rasik husu deskulpa ba sira, ha'u dehan situasaun ne'e akontese, mas ita la iha intensaun para atu nune'e intervein alin sira-nia atividade be kampus ninian, eskola ninian. Mas tanba situasaun ne'e mosu hanesan ne'e, entaun, ba oin ita sei buka para hadi'a, mas husu mós ba alin sira para organiza, halo di'ak liután. Para atu nune'e labele fatuk ida, labele sai fali husi kampus, ba fila fali ita-nia maun sira, ita-nia polísia, tanba ita-nia prezensa iha ne'ebá ne'e hodi asegura parte hotu. Endrique da Costa hatutan, sidadaun sira ne'ebé lamenta ho atuasaun PNTL nian, parte Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste prontu hatán tuir lei ne'ebé vigora ona iha Timor-Leste. Lúcio Correia, GMN.